Rydyn ni gyd yn gwybod bod yna gefnogaeth ar gael i bobl ifanc. Ond gall ffeindio hwn fod yn anodd. Does neb eisiau cael ei trosglwyddo o un gwasanaeth i'r llall. Dim ond i gael gwybod. Mae'n ddrwg gennym na allwn ni helpu gyda hynny, efallai triwch. Felly ble ydych chi'n dechrau? Llesiant space yw'r pwynt mynediad sengl ar gyfer lles emosiynol plant yng Ngwent. Cysylltwch â ni ac o'r gweithwyr proffesiynol medrus niferus yn ein rhwydwaith cymunedol, byddwn yn dod o hyd i'r gefnogaeth iawn i chi. I ddod o hyd i'ch cydlynydd llesiant space lleol, chwiliwch am iachach gyda'n gilydd. Neu cliciwch ar y ddolen yn y post hwn. Dim ond ychydig o bethau i'w hychwanegu. Nid yw llesiant space yn wasanaeth brys. Os oes angen cymorth brys, cysylltwch â'ch meddyg teulu neu ewch i'r adran damweiniau ac achosion brys fel y bo'n briodol. Cynghorir rhieni sy'n ceisio cymorth brys y tu allan i oriau gwaith arferol i ffonio 111 opsiwn 2. I gael canllawiau llawn, ewch i'n tudalen angen help brys ar iachach gyda'n gilydd. Dylai teuluoedd y mae eu plentyn yn cael cymorth gan CAMS ar hyn o bryd, gysylltu â CAMS trwy ffonio rhif 16 33 749 519. Gweithwyr proffesiynol yn galw am risg o hunanladdiad ar fi'n digwydd, seicosis difrifol, anhwylderau bwyta difrifol mewn plant dan 18 oed, pwyswch opsiwn 1. Diolch am wylio.